To hello guys, haino lamsogo ani YouTube channel o, hwnkhe tini ang adventure khaina thanai, norok naitongdi chwrwsak. Adventure ang saichung khaina thango, hwnkhe norok naitongdi chwrwsak, hwnkhe adventure. Hwnkhe ang tini oro adventure khaina phaijak, hwnkhe norok chwrwsak nai tini adventure khaimani. Hwnkhe ang tini tamrok khaina naitongdi. Yango ebre kirimi sisa, adventure ni bagwi ang phaijak. Kiriji tei nang bagwi saichung phaio. Hwnkhe ang bag rok twi phailiya. Hwnkhe second adventure o nok tei bungnai. Hwnkhe ang saichung adventure o phaijak. Hwnkhe tini nok nai tini adventure ang tamung. Hwnkhe ang action camera bai khai tongo tini. Tamrok wng nailainai. Ang kiri tini phaijak yang bolongo. Hwnkhe yang rogo ebre kirimi sisa adventure ni bagwi phaimani. Hwnkhe ang tini thanai. Ang kiri suka hai phano. Tei tang khani ba. Ebre kirimi sisa, hwnkhe second part no naina hwnkhe je subscribe khaiya ko, tari tari subscribe khaina di. Ang saichung adventure khaina phaio, yango chini parani bolongo no. Ebre kirimi sisa. Ebre kirimi sisa wng tongo. Hwnkhe ani video no norok chajakya hwnkhe subscribe ta khaidi, hwnkhe chajak kha hwnkhe bai norok kisa subscribe khaidi, teibo ang motivation mano bagwi norok ano motivate khaidi, teibo video rok swnamdi, comment rok khaidi, hamjak kha hwnkhe, hwnkhe yango ang kiri tei nang bagwi video khaina bagwi phaikha adventure o, hwnkhe ang teibo phunuknai adventure o bwrwi khe thang, haiphano ani saichung ma gwnwi ang kiri kha hwnkhe thangmung sinai ang nogo, hwnkhe yang rogo bolong rogo naidi bwswk hiting tong yang rogo.